certains soirs de poussière et de pluie, quand les terres se referment sur les villages de sel, qui n'oserait s'abandonner aux tendres et douloureux méandres du hasard? Les inconnus qui frappent aux vitres suivent du doigt les écritures des fourmis sur les dalles. Sous les nappes d'étain bondissent les poissons d'eau calme, et nous obéissons, dociles inconscients, semblables à ces êtres vacillants entre deux parois d'ombre moite. Ces êtres aux bouches scellées sur des baisers minéraux qui ne se délient même pas lorsque le train déraille. Job, de 1000 tourments atteints, vous rendra sa douleur connue, et raisonnablement il craint que vous n'en soyez point ému. Vous verrez sa misère nue, il s'est lui-même ici dépeint. Accoutumez-vous à la vue d'un homme qui souffre et se plaint. Bien qu'il eût d'extrêmes souffrances, on voit aller des patiences plus loin que la sienne n'alla. Il souffrit des maux incroyables, il s'en plaignit, il en parla. J'en connais des plus misérables. Lorsque je me retourne, il se produit une lente déflagration dans le temps. J'essuie du bout des doigts les rues et les montagnes poudreuses. Tout est vide. Tu n'es pas encore là, ma grille pour déchiffrer le monde. Pendant ce temps, l'œuf gravit les degrés conduisant à la ville enchantée, laquelle ne serait qu'un échiquier entre deux colonnes griffues, veillé par l'arborescente mémoire de la tour, ou bien le vide intérieur d'un dieu qui aurait oublié la clé souillée de sang. Du sang de l'ange dans quelque chambre interdite, mais derrière, une autre ville point, reflet, plus vrai que l'image géométrique, joie du silence total. Beauté qui sur les cœurs exercez vos rapines, objet miraculeux à qui rien n'est égal, je m'en viens rendre hommage à vos grâces divines et j'y viens de la part de mon original. C'est mon parfait modèle et mon digne exemplaire. Comme lui, je suis gai, blanc, délicat et blond. Mais n'était son respect qui craint de vous déplaire, lui-même il y serait venu, tout de son long. Devant vous, il se tait de sa langueur extrême, et je vous entretiens de son cruel ennui. Quand il prend mon silence, et fait comme moi-même, moi je prends sa parole, et je fais comme lui. Je ne suis qu'un portrait, et ne voudrais pas être dans une condition ni plus haut, ni plus bas, mais ayant à donner quelque chose à connaître, je serais bien honteux qu'on ne la connût pas. Lui, dans sa passion, emprunte sans visage, il veut, il ne veut pas, suit son mal, suit son bien. Sa vie est un tableau tout rempli de nuages et dont les traits confus ne représentent rien. Je ne puis rien cacher de tout ce que je pense, quand son ressentiment me devrait accabler. Il a toujours été sujet à l'inconstance et je ne sais comment je puis lui ressembler. Il m'a donné souvent et m'a reprise aux belles, et son humeur légère autant de fois ma nuit, car comme il se jugeait n'être plus bon pour elle, je me reconnaissais n'être plus propre à lui. Mais enfin, pour jamais son âme est prisonnière dans les puissants appâts qu'en vous il a trouvés. C'est son dernier amour, c'est ma couche dernière et je crois que tous deux, nous sommes achevés. Je ne veux ni flatter, ni ne veux qu'on me flatte. Sur moi, pour le bien voir, attachez-vous un peu. Ses yeux sont pétillants, sa lèvre est incarnate et jusque à son poil, tout vous montre son feu. Son teint fait voir qu'il souffre une douleur extrême et se plie sur le front comme il n'espère point. Tout son visage parle et l'on peut croire même que vous verriez son cœur s'il ôtait son pourpoint. Voyez ce port altier, cette carrure large, tout est assez dans l'ordre et n'a pas grand défaut. Voilà ce que c'en est, je finis, et n'ai charge que de vous le montrer de la ceinture en haut.
Peut-être vous direz que je suis trop hardi et dans votre courroux vous me traiterez mal. Mais je m'estimerais très heureuse copie si vous aviez pitié de mon original.